Beinna 10 baze Islamabador mazé, Pakistanot. Tóile íbar mazé Amerikar delegationor mazé tará tin zon aibó. Ér bútore uggúa vice president, uggúa de asé ei Trumpor zamai, ar uggúa ei Iranor de asé, ziba kuzuli asé, tiki. Tará tin zon de asé Amerikattú Islamabador mazé foóñsibó. Tará cúkkurbar din neelibó, cónibar din beinna boitók cúru óibo. Tóile Pakistanor Prime Minister Shehbaz Sharife Iranor President Pezeshkian loi hotá hoiyé. Tóile Iranor de asé ziba loi dhouk hotá asé, tar loi hotá hoiyé. Tóile yar baade Amerikar Donald Trump loi hotá hoiyé. Tóile ziyán peace plan goijjé tará, Irane 10cán point diyé, iínoré tará de asé thík goijjé. Tóile yíanoré Fransor de asé Emmanuel Macron, baade de asé Russia, itará de asé welcome goijjé, China yó welcome goijjé. Tóile yíanor mazé tará de asé mumikká zai faribó, tóile en hoiyóre tará de asé uggúa acá dahár en hoiyé. Tóile ehón Iranor 10cán ziyán point peace planor mazé asé, ér bútore ek nomboror mazé guarantee diya foribó, ek nomboror mazé guarantee diya foribó Iranoré hámela no goríbo buli arekbar. Dui nomboror mazé hoiyé de ki, guarantee that Iran will not be attacked again en hoiyé. Dui nomboror mazé hoó de ki, permanent end to the war, not just ceasefire en hoiyé. Cúdu ceasefire no, lorai ki agara bon gora no, ekkuare bon gora foribó en hoiyé lorai. Lorai ekkuare bon gorí fela foribó. Permanent mani abbar ehón, abbar alatul bon gorí fela foribó en hoiyé de. Ceasefire no en hoiyé. Tóile tin nomboror mazé de asé end to the Israel strike in Lebanon en hoiyé. Tóile Lebanonor mazé lorai bon gora foribó en hoiyé. Tóile yar baade tóile aró ki hoiyé, lifting of all US sanction on Iran. Iranor uore zetukkún sanction ókkol, pabondi ókkol lagaiyé beggún eri di fela foribó, ín tuli fela foribó en hoiyé. Tóile yar baade hoiyé de ki, tóile endilla 10cánor mazé tóile 2 million dollaror dóre ziín niki Irane de asé fuelor, iín toi tará de asé tuli felaibó en hoiyé. Mane transit Hormuz, transit Hormuzottú zaite 2 million dollaror dóre, 2 million dollar ziba niki Irane lor íba tuli felaiyum añára en hoiyé. Tóile ehón héndilla 10cán tará de asé diyé. Tóile aijja Irane arekbar Hormuz bon gorí felaiyé. Tóile bon gorónor mani óilde ehón Iranor Hormuzor mazé ziyán doijja asé, íbar mazé 800ttún aró uore ship, ekkán shipor mazé 11,000, 12,000, 18,000, 8,000, 9,000, ei dun dun container loi loi giyóre ship. Beggún 800or uore ship tiyari mogol diye. Iín aijjó ekkánot do zaibolla ejazot no de. Tóile ehón Irane hoódde ki, añárar ceasefire-or hotár mazé Lebanonor mazé hámela gorédde Israila, iín bon gorá foribó. Daily cót cót manúic marer. Eddurót tokriban 2000 háñsa háñsi manúic mari félaiyé. Tóile Hodún injuri ór, hodún górbari sára óiyor goi manúic Lebanonot hísab sára. Tóile ehón ceasefire or mazé goto hailla raitta ceasefire declare ónor baade lóti yóre 24 góntar bútore Irane Katarot háñttua dase ballistic missile maijje, hodún drone de feçaiye, tóile endilla Kataror mazé sairgúa maijje, tóile Israile Iranor bútore drone de feçaiye, hámela goijje. Tóile Lebanonor mazé hámela beci no dór goijje. Tóile ehón ibá hondilla ódde mamela. Israile saádde ki, Israilor añí onoráre arekkán deeply hoi dahái. Februarir 28 tarikor mazé Amerikaye Iranore hámela goijje de. Februarir 11 tarikor mazé Amerika White House or mazé Israilor terrorist Netanyahu, tar dase Mossador head, ba ze dase tarar army chief, inore loi White House or mazé dase Oval Office or mazé zaiyóre tara boithok goijje, boithok goriyóre tóile tara sairgán dase step ore dahaiye. First óilde Iranor hámela goriyóre Iranor first dase thaim ibár mazé Amerikar zibá niki vice president accíl ibá dase Iranor mazé mojud no accíl, ite dase Uzbekistanor mazé accíl. Tóile Amerikar dase zibá Trump zamai ba ze dase vice president, o ze Iranor dut, itara dase Oman mazé yar age lóti yóre tara hotá solar, uggwá boithok soler. E thaimot Israile dase Amerikare Oval Office ot boi hoódde Iranore thaim ibát cóoze añára mari félai fariyum, cót thaimor mazé añára hótom gorí di fariyum, en hoiyóre. Tóile Mossador plan ba ze dase tara dini zone keéngorí joint hámela goríbo, inore tara hoi dahaiye. 11 tarik February, 28 tarik February ma maijje de, 11 tarik February edde 12 tarik February Amerikar Oval Office or mazé Amerikar hono iya sára tara Trump loiyóre boiyóre tóile faisala goijje de Iranor uore hámela goríbolla. Tara zibá lorai ibáre sair bák goríyore dase, tara bák goríyore dahaiye Trumpore. Ere bútore first dase dunu zone dase zoto hámela gorí, first dase Amerika do Israile hámela gorí Khameneire mari felon. Second or mazé tara uranium ore dase tuli loi zongoi. Toi itarar dase missile or harkhana ba ze dase dhoóñr dhoóñr dase endilla rocket wagaira ókkol bana de inore hótom gorí don. Tóile endilla endilla plan goríyore, daháiyore, tara dase thaim ibár mazé añára fariyum. Tóile kiyólla, yar age zettór mazé ei dase Iranor, ei dase Islamic Revolutionary Guard or dase head Qasem Soleimanire mari félaiye. Tóile thaim ibár mazé Irane Amerikattú bodola loibo hoiye. Tóile Trump ore dase dhomki dil de accíl. Tóile thaim ibár híinore tuli dahaiye. Tóile ehón ibá daháiyore tara dase lorai to cúru gorí diye. Tóile tara sailde ki zoldi dase lorai hótom ói zaibo goi. Tóile añára 3 din 4 dinor bútore añára lorai gorí, tóile añára Iranor regime change gorí di, añárar fosonor uggwá manúic. Amerikar fañsswá organization e fúañti tara dase statement nelaiyore hoódde ki, añárar cyber, mane ki, tarattú Amerikar ei dase water plant dó Tarare dase ei power plant. Inor ze ham gore de cyber plant ore Iranor hacker ókkole hack gori félaiye, fañssúa Amerikar ziín niki plant, power plant organization asé, tarar statement ot. Goto hailla Iranor hacker ókkole añárar ham gori de hamor, añárar ziín niki power plant or Amerikar hack gori félaiye, tara dase statement nelaiye. Tóile dhoóñr hotá. Tóile ehón Amerika nizore nize tara gal mariyóre, Iranore mariyó, fura ek night dase hótom gori diyum 4 góntar maze, bout dhoilla hoiyóre, dómki oddo húmki di, mane hoto dhoilla dase beyadofi hotá ókkol mukóttu bebohár goijjé hísab sára. Tóile endilla endilla hotá hoiyóre, ki dase dómki oddo húmki diyóre, musolman hótom goribolla, musolmanore dase dóngco gori dibolla endilla uggwá kucíc goijjé, lekin musolmanor sáte Allah asé, tóile tara musolman, tóile ziba Amerikaye tha dhama dase Iranor uore aggression goijjil, íba dase Israel loiyóre Amerika loi Iranor uore aggression goijjil, íba dase bon óiye. Íba temporarily 2 háftalla buli lorai dase tiya garaiye, ceasefire óiye. Tóile 15 din dóri tara continue tara dase boitók salai gil. Iranor dase ziba lodokta ite ar dase Amerikar Vice President, baade Pakistanor Shehbaz Sharif, Pakistanor dase Army Chief Munir, yar baade Egypt, Turkiya, itara dase continue salai giye. Tóile tara demand ókkol loiyóre, Amerikaye 15 wan demand di táke, Irane 10 wan demand de, tóile endilla endilla hodún sizor uore tara dase bonai accíl. Tóile ehóno eddúror maze dase Iran zita lorait. Tóile goto haillar dinot Amerikaye Iranor maze first day hamla goijje, tar aijja dase second day dase ekkuare duniyaittú dóngco gori dibo hoil. Tóile mane full mane civilization mane beggún manúic mari félaibo hoiye. Tóile duniyair world or dase dhoóñr dhoóñr leader ókkol óite cúru gorí organization UN foijjonto endilla human right olla ham goré de NGO ókkol, duniyair maze endilla manúic ókkol beggúne dase uzara diye de ki buli hoile, tóile ibá uggwá war crime, uggwá criminal hísafe tare dase mana zok. Ite dase direct amfa húmki diyóre public mari félaibo buliyóre dómki diye. Yián ekkán dhoóñr hotá óiye, UN Secretary General o íbar dase ziba spokesperson asé, íbaye hoiye, UN Secretary General o hoiye. Toi goto háli ar ekkán Middle East or dase ziyán ei Bahrain, ítara dase UN Security Council or maze ekkán draft resolution nelaibolla buli boiccíl. Tóile ere Cina ar Russia Iranor support or maze zaiyóre, tóile Amerikare dase tarare ziba Hormuz kúlibolla tara endilla uggwá dase bout dilla kucíc goijjil, kintu ham gorí no fare. Yiánor maze veto lagaiye, 11 decót dui dece dase, 15 decór maze 11 dece dase Amerika dase itarar support or maze giye, tóile dui dece against goijje. Against goijje de dui dece óiye de ekkán óiye de Pakistan, ar ekkán óiye de Colombia. Tóile ar diyan dec dase abstention accíl. Honikka ikka de ikka no ho. Tóile veto lagaiye Cina, Russia. Tóile Iranor dase ambassador e hoódde ki buli hoile, tóile añára hamla gorir, ya añára terrorist óiyi, tóile añárar uore hamla goredde, añárare hono hotá sára, mani sára hamla goredde, yián hono terrorist no niki? Tóile ehón beggún milaiyóre, tóile recently tará de asé ceasefire ot giyé, ceasefire or mazé Iranor doccán demand asé, dabi, inore tará manibo hoiyé. In loiyóre foila 2 háfta, yar baade de asé lamba de asé peace talk solibo en hoiyé, ekkán bála ekkán solution or mazé aibo en hoiyé. Tóile Amerika Trump e iyanore agree gorí mani loiyé en hoiyé. Iyanor zoriya ceasefire óiye. Tóile ehón ceasefire or mazé hotá asé de Israilore Lebanonore no maribólla, Yemenor Huti ókkolore no maribólla. Ceasefire or mazé Iranor dabi doccán diyé de ér bútore. Te aijja Israile ki hoó cúru goijjé, tóile Lebanonor gán de asé ceasefire nai, añára mariyum. Tóile ceasefire óiye de Iran ar Amerika. Tóile Israile hoódde ki, añára iyanore respect gorí, lekin añára de asé Lebanonore mariyum. Tóile gota hailla Amerikar president Donald Trump e barbar, barbar Twitter or mazé tweet goijjé. Tweet or mazé ek ek time or mazé fottí gonta gonta, second e second e tweet goijjé. Tweet or mazé en hotá foijjonto in hoiyé de ki, bastard ókkol de asé añáre ítara Allah mane Arob dec ókkol en hoiyé. Endilla hotá ókkol de hoiyé. Boro boro hotá ókkol hoiyé Amerikar de asé president Donald Trump. Tóile ítar in fura world or de asé leader ókkol taráttu de asé beci nafosón óde endilla hotá ókkol hoiyé. Tóile ehón zodi Amerikar Trump e zodi Iranor mazé hámela gore de óile Irane Middle East ot maribo, tóile lorai yián beci dhoóñr ói zaibo, etolla zoldi zene fare ene lorai yián tíya gore zoggói, en hoiyóre beggúne kucíc goijjé. Tóile yiánor zoriya de asé yián tíya aiyé. Tóile onora zanibálla yián de asé hoi dahái.